Oh, so much traffic, man. Yeah, this thing. Yeah, Purura Park. Really good. ഈ വഴി ട്രാഫിക് കൂടുതലായിരുന്നു. മറ്റേ വേറെ വഴി ചൂസ് ചെയ്താൽ മതിയായിരുന്നു. സൗണ്ട് Black Box. Traffic is really irritating, man. To be honest.
യൂസ് ചെയ്യുന്ന സെറ്റപ്പ് വോയിസ് ഓഡിയോ ഭയങ്കര ക്ലിയർ ആയിട്ട് എടുക്കുവാണെങ്കിൽ it will be my go-to setup. Absolutely. If this works out right now. ഒരു ബസ്സായിരുന്നു എൻ്റെ അത്. അപ്പോൾ എന്നും പറയുന്ന പോലെ, if you guys enjoy today's video, hope you guys enjoy this video. Hope you guys enjoy today's video. If you do, drop a like, subscribe. I'll catch you guys in the next one. Peace out, ride safe.